Bagari. Kardom, Karbi ang long life kilang kadu ka velo arado anapans tami ingdeng pokep Karbi risonim so rongaji pinian ke nipli ke chogarni Kardom nang lituma phanang pajirek lo Kardom pini nang lituma phani litum nang ke paklang ponchi la ke ladak aluhi ke chak abohalong mate accommodation subcommittee labang so sentara long sinilitum dolong la siladak ke chak la aluhi ke chak abang phi atum pen ilitum ethetheni kachini ponji aphan litum bor ipon lana non ladak nilidung ke dola ke Karbi Anglong Women Justice Forum MIP mem mate sangpi violet bepi alang litum pensi ladak aluhi ke chak atuma puthak alang litum pen ethetheni kachini ji phanle alang litum phan arju ponona aprang sinang liphan Karbi Anglong life hin pen ingdeng phokep Karbi risonim so ronga je Kardom nang perjir eklo Kardom pini neli nang liphan nang karju ponji lake ladak nang lituma hin pen aluhi ke chak aputhak nang litum kupi koson pen sialang litum phan ki choson pen ke chenglok ke chak along nang litum kupi koson akasik sa ke domala pen nang litum ladak ko komentu pensi ladak ke klem pon bomna la so puthak sinang arju pon Chorolo aprangsi Karbi Anglong arat do an phan stame la pen nang litum media channel litum han an stame sertalin pining kanang bong kapapleng don long pamia pot kadu e phan same sertalin Kardom nilitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi la pen da accommodation atimatum pen nang litum han Kardom chipi pon lo Kardom dak nilitum accommodation lo nang ke tang pon bangke dak aluhi helloving pen stame wang lo la pen helloving pen cultural troop atum men nang ke do thai be same la dak nilitum boha chak pon lo alang litum phan nilitum damtang an nitum ke chak pon kapichu kapijun lapen kumani tum ke wang po napajoi duntha mane adang theu posi ni tumahin penta mane pajoi pun manang hang pon la sondol hedi la hai pajoi pon lo lapen dak wang po ni tum sa ke ere kawe sami pidun lapen ke chu bosu sami ni tumahin pen ate Karbi jutang lo ituma ni marokom lo tum tai til pitha popo him du plop popo hedi na hai pen sini tum sa pen ne pidun po la son lo la pen alang tum han pedo petha po si komani tum mangke ki jui phan nang hang pon polo tini tum tim men sami toy dun po lo son si pajoi palang po ko pawang thu po po si pache dam la son son lo si ki dam tang an mang ni tum katora ke ave kadu ave same ituma convener lo ituma lumbajong MSC lo joni timu ge hai alang ni kadu ve ni tum hanon ko ke alu hidum han ki pi ke paje rang ya son an na pen ni tum pi ma ke nang sot an mangalang li ituma non ko bang pinya tarik kre ni pen pinya ni an mang gen van dor propen sini tum han kadu ve nang paje pon lo pen provide pon lo lan lo choro lo itum lumbajong MSC joni timung sar alang lista me ladak accommodation sub committee along alang lika cherap don pot alang le phasta me suri akero pipa jer pon lo la si ladak aluhi ke wang pini ni pli ke chogarni ana bangke bangko ana phaisi ke wang tang lo manang le tumahin pen nang bachini don ji aphai bang ke do ulo same helloving ben bang ke ni tumalong non ke deng pon tangan bang ke Myanmar ben la pen Lois la pen Malawi la pen Nigeria England do lang nil ni ave lo talan phan mang ni tum receive nong lo la pelang la tum han itum Karbi da taralang so ko an ma kelang ninge thai an mang galang tum han palang pon nong lo la pen ke kanang ka ju ye so na same nang ka ju pe ni tum la bang so history mukha same than pajer mi dun nong lo la lo pinia ni ana bang ke
น้องเวเป็นละเป็นปีนี้ลูกสินี่เป็นโม19อันเก็บางจีลังอันบังแกละบาจีเดลละ Jorolo alang lihin pen stami nilitum karbiang long life pan apor nang kacipido no pa. Akiru pilo. Kardom